फाइनेल खाबाय खबाय लामसगो लामसगो long live long live long live bagra long live long live long live tipi yakre tipra motha phanya rona khabai khobai lamsago bagra long live long live long live long live long live long live bagra ki uba ne shalo sini sinawo tewo tabu gereng jago sini maharashtra undogiri ni bagui gobang ma kamio gobang ma bazaro singoma ke Konsa joining program mukha ojagao 11 family ni 33 butar sini Tipra Motha joining thaika ojagao BJP ni booth president roko tongbayo sini o Hezamara bazar ni no borno sing bubagrani ingei Tipra Motha ni ingei sing khabai khuboi lamsugo hainai salo obohai tebo joining program khlaijaknai gobangma kamiono sumo sahori temo sing joining khlaisinai bubagrani logi sing phaisinai borok wansuka tabuk next generation sini Brishaketu DB borok se sini kinang borok se sini kinang ro samung kana plaide haini bagino sini bobishot nga sini Brishaketu DB sini srairo aborok ni kono wansuka ni borok kini singma joining plateke borok no belai belai ken hambai sing khabai khuboi lamsugo teo pandok thaiso baja sini borok nang total MDC te block committee ni president vice president rok joto tongbayo gai borok no tuino sung busi kan gotebo kaham samung khane ji sung borok no koglo ei borok bai kok salai na jekun decision bo sung nale san borok ko bisini borok no joto no bakon to bisini dupro lai thang lai sala sotor bo thum khaimani kok to mana gangke sini MDC modulo Montri Bg Facebook ko post jage takhan borok 24 jon elected MDC tongni khanse takhan borok sarkar prothom khlaisi maine ko borok sabna nasing tamni bagi borok tingtong aborok norno kramiana sini already sini CM chairman EM chongjaka sing baki sini BC election no ni paimani yagulo no sing dakino te baki EM so bosung songlai nei abo sabno EM chonglai sabno CM chonglai abo kotor kok gai sing Tipra hao tongri o Tipra sado parao 6 schedule area na sing bahage protection klai nargi man o 6 schedule area o sin je land ni right chongani amno sing bisit samngop naman amo se joton selai kotor ko ei tini je chini ora phaiso ko je tini booth president no borono ko sing na bor tanga sambai odaga phaike be borono sing khabai khobai lapse Kamu kamsari mari wo jeta thaiban obisita no rok sauro kam no salam pun sama ya hamda ko nang ora hayo ko no eta play on pin no age bo hadan no no don log bacha lama korojak rok ta mor samai jotono haje nai jotono hebe nai simnam sayo tai BJP tong la khejule kotong áo tàn sang ya hai nay jotono tur khai tur ke phebi ni mo rupon no ane BJP ni kuno podo kodo to president kai chung da ge boot president pa ho hai